Дежурный по стране, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон экологон акци ацыд Цӕгат Ирыстоны. Архайдтой дзы республикӕйы 65 скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 600 адӕймаджы. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ иумӕйагӕй банывыл кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Алы хайӕн дӕр дзуапп дӕтты кӕцыдӕр скъола. Дзӕуджыхъӕуы бафснайдтой фӕскомцӕдисонты номыл парк ӕмӕ ӕндӕртӕ. Акци «Дежурный по стране» цӕуы республикӕйы алы районты дӕр. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, адӕм кӕй ӕрбарынц сӕ мусор ардӕм. Адӕм хъуамӕ ӕфснайой сӕ фӕстӕ. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы акцийы кӕй принимать кӕнын участие, уый. Ахӕм экологон акцитӕ Цӕгат Ирыстоны аразынц арӕх. Ацы аз бахӕст кодтой ӕхсӕз мадзалы. Сӕ мидингӕнӕг Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды регионалон хайад. Фӕнд сӕ кӕнынц дарддӕр дӕр аразын. Планируем это проводить. Цалынмӕ боныхъӕд уадзы, уӕдмӕ фӕнд кӕнӕм ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕфснайын. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нын экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад бацӕуӕнты сӕвӕра баннертӕ. Ахӕм хуызы кӕд адӕм сӕхиуыл ӕрхудиккой ӕмӕ нал бырон кӕниккой, ӕрдзӕн хъуамӕ аргъ кӕнын зонӕм.